Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jumpa lagi di channel Mas Toro Gasbek. Mudah-mudahan semuanya selalu diberikan kesehatan, dimudahkan segala urusan, dimurahkan rezekinya, amin. Hari ini saya akan mencoba test drive sepeda mesin atau gasbek pesanan dari Slawi, Tegal. Ini spek sepedanya sepeda Polygon dengan mesin BT80. Untuk bahan bakar menggunakan bensin campur bensin Pertalite ataupun Pertamax dicampur dengan oli 60 mili oli atau 3 tutup botol oli. Rekomen olinya pakai Idemitsu ya. Untuk menghidupkan mesin tinggal tarik koplingnya, goes. Kalau sudah jalan nanti tinggal lepas koplingnya saja. Untuk mematikan mesin tinggal tekan tombol off. Kalau mesinnya susah hidup, ini cuknya bisa dinaikkan dulu. Cuknya dinaikkan, kalau sudah mau hidup mesinnya diturunkan lagi. Untuk kondisi kran, posisi membuka, ini sudah ada tulisannya ya. Ini membuka arah jam 3, ini menutup arah jam 6 juga membuka ya. Monggo bagi yang berminat untuk pemesanan dan konsultasi mengenai mesin sepeda ataupun sepeda mesin siap tinggal pakai, bisa langsung menghubungi nomor WA 087838167716. Langsung mau test drive nih ya sama Mas Arifin ya. Untuk menghidupkan mesinnya, koplingnya ditarik, digoes, terus nanti kalau udah jalan langsung lepas koplingnya ya. Ya, ini ada soblok jatuh. Sepeda sudah dites dan berfungsi dengan normal. Ini untuk mematikan mesin tinggal tekan tombol off. Monggo bagi yang berminat untuk
pembelian mesin saja, satu set tinggal pasang, ataupun sepeda mesin siap tinggal pakai, bisa langsung menghubungi nomor WA 0838167716 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gas.